Iawn, Bras. Helo. Reit, mae'n mynd ef dweud, chdi oedd man yn y match i ddw. Ti wedi cael hat-trick o blaen? Dim yn y Wales Prem, dim i Gynarfon. Dwi'n siŵr ges i yn pryd o'n i'n port, ond na, hat-trick gynta Wales Prem, ag i Gynarfon. Ffantastig. Dos trwy'r hat-trick na fi, neu di? Wel, y free kick gynta dwi'n siŵr iawn. O fi a Gossett yn sefyll drosti, ac nes i ddweud o Gos Mon yn mynd dros dy wal, gad i fi gael i. Ond dwi'n meddwl nath i trwy'r wal Do. a triclo fewn, so na, dwi'n cymryd nhw i gyd fel maen nhw'n dod ar yn ail, nes i just cytio mewn a mae'r hogiau wedi bod yn haslo fi am wsnosa bod fi'n mynd hitio pel digon. So nes i just cytio mewn a just trio look fi. A nath o'n mewn i'r gornel gwylod, so a wedyn y free kick ola, dwi'n meddwl hwnna chydig bach gwell. Chydig bach gwell, dwi'n meddwl na ffiw eisiau, ond no way oedden nhw'n tynnu fi off fi. A ti'n bod be, dwi'n gwybod bod chdi gael hat-trick i ddod, dwi'n dall hynna. Ond ti wedi cael season da fyny wan, do? Do, dwi'n meddwl, dyna ni ddweud wrth hogio sgorio fan. Dwi wedi bod chara dda, dwi'n teimlo dda. Dwi'n meddwl jyst i gael y confidence gen Fish, dwi wedi gweithio efo Fish ers blynyddoedd, ers dyddiau Penrhyn. So mae Fish yn nabod, mae Fish yn gwybod beth dwi'n licio wneud. So, jyst gada fi gael yr hyddi i wneud beth eisiau wneud. Just yr unig peth sydd wedi bod missing ydy'r gols, so gobeithio ni hynny'n ddod o'n. Oce, ti'n bod cyn y gem heddiw, gadwch chi yr photoshoot bach do? Da. Nes ti wneud y gol celebration na, efo'r un o gols, nes ti ddim na do? Na ddo, dwi'n meddwl nes i. Pam nes ti ddim, sa'ch licio gliro pam? Ie, dwi'n meddwl siŵr iawn. Dwi'n siŵr os... Ie, dwi'n gwybod, actually. O'n i'n gobeithio sa'i just yn mynd online lluniau, mae'r lluniau'n edrych o well, yndi. Yndi, gon i weld y lluniau wedyn. Chdi sydd wedi cael... Na, dwi'n gwybod pam yn ymwneud o fanna. Dion sydd wedi gael o am yr... Ie, dweud dim. Am yr o'n gol, ie? Ie, am hwnna, ie. Oce. Ganda, dwi eisiau gofyn i chdi, da ni chwarae, da ni trydydd yn y lig. Be di'r gwahaniaeth tymor yma, ti'n teimlo, efo sydd, oce, da ni wedi chwarae, da ni wedi seinio players newydd, do. Ond os oes rhywbeth arall i newid? Just y hogia, fatha togetherness yn tol. Mae'n teimlo fatha rydwth ni fyny yn y blwyddyn cynta. Oedden ni'n cyrro games, wedyn mae hynna just yn dod â fans i gyd i mewn yma. Ond na, mae'n teimlad... teimlo fatha'r season gynta nôl, lle mae pawb yn nôl at ei gilydd a mae pawb yn enjoyo i. Na, mae'n rili da yma ar y funud, just gobeithio fynd i cario ymlaen. Gres, wel, llongychadau hyd o de, ac chdi ffantastig, wel da. Clawr. Diolch ti, Sion.